Матрена Павлова директордаах республикатааҕы Үүнэр көлүөнэ театры Чурапчы улууһун оҕолоругар умнуллубат түгэни бэлэхтээтэ. Улуус 14 уһуйаанын эмиэ соччо оскуолатын хабан Күн бытархайа диэн бэстибээли ыыттылар. Сиһилии Лена Дьячковская кэпсиир. Уһуйааннар иитиллээччилэрэ уонна оскуола үөрэнээччилэрэ спектакль туруоран айар үлэ абылаҥын биллилэр. Репертуар да киэҥи сөхтөрдө. Куоскалар уонна саһыл диэн остуоруйаттан саҕалаан, Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн олоҥхоҕо тиийэ туруордулар. Театр диэн коллективнай үлэ буолар. Онно сүрдээх үчүгэйдик учууталлар, оҕолор, төрөппүттэр бука бары турунаннар бу үчүгэй баай спектакльлэри көрдөрөн, детсад буоллун, оскуола буоллун наһаа үчүгэйдэри көрдөрдүлэр. Болтоҕо нэһилиэгиттэн Кымчаан театральнай студия итиллээччитэ Яна Павлуцкая Кустук суһуохтай айымньыттан Сүөкүччэ оруолун толоруутун үүнэр көлүөнэ режиссера Валентина Якимец улаханнык сыаналаата. Миша Трифонов Саха Саарын диэн оруолуна үрдээччитик арыйда уонна Яна Павловскайтан Сүөкүччэ диэн оруолга үрдээн кытынна. Бары оҕолор бары үчүгэй үлэлээтилэр. Фестиваль Гран-при хаһайынын үрдүк аатын Чурапчы орто оскуолатын коллектива ылла. Бу фестивалы оҕо айар дьоҕура сайыннын диэммит ыытабыт. Бу манна кыттаннар оҕолор сайдаллар, үүнэллэр, элбэҕи билэллэр. Бу маннык түһүлгэттэн кэрэни кэрэхсиир, төрөөбүт түөлбэлэрин истинник таптыыр дьон итиллэн тахсаллар. Ол да иһин күн бытархайа олохпутугар олус суолталаах. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.